Es un té para la tos seca, cualquier tipo de tos. Canela. Pimienta. Clavo. Tomillo. Laurel. Falta el orégano. Manzanilla. Checo el orégano. Ay, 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 orégano. No. No, si tiene. Es orégano. Un poquito más de agua. Que hierva por 10 minutos. Su tapadera. Subimos todo. Solo por 10 minutos. Y listo, se acompaña con miel.